Jæja, hvað er þetta að segja eftir svona leik? Fyrra hálfleikurinn enga veginn í takti en þið komið sterkir inn í seinna hálfleik? Já, bara algjörlega sammála þér. Fyrra hálfleikurinn var lélegur, seinna hálfleikur var betri, áttum skilað og jafntefli. Alveg klárlega eftir ágætis comeback í seinni og svo ágætis undir karate þá. Það var jákvætt og ætli ég veri ekki að taka á mig, ég valdi vítaskytuna, ég tek á mig að við skorum ekki þessu víti. Mér skilst á Grindvíkinga, þeir komu hingað í þennan leik með klárir í mikla baráttu og hörku og þeir fengu fullt af gullspjöldum í þessu leik. Voru Þórsarar ekki klárir? Þeir fengu hverri gullspjöld? Þeir fengu miklu fleiri gullspjöld, þeir fengu 6 á móti 2. Nei, við mælum við því. Já, nei, ég veit ekki hvort að baráttu sé heldur að meldi því, en þeir voru bara grimmir og þeir stóðu svo mjög vel í seinna hálfleik og fyrri hálfleik og lögðu grunna sínu sigur í þeim hálfleik. Það var mjög erfitt að koma tilbaka eftir 3-1 undir í hálfleik. En strákarnir gerðu vel og komu tilbaka og áttu klárlega skilið að fá stig úr þessum leik. En eins og áður segir það, ég verð að taka með það, ég valdi vítaskytuna. Næsti leikur í ykkur á móti Selfoss og svo er það stórleikurinn hér norðan, KA Þór. Þið verðið að fá ykkur stig úr þessum tveim leikjum? Já, við förum alla leiki til að vinna og það verður engin breyting á þar. Framhaldið á Þór 15 stig eftir 9 umferðir, er þetta ásættanlegt? Sáttur? Já, nei, alls ekki. Við viljum hafa fleiri stig, við áttum að vinna Gróttu, við áttum að fá stig á móti Víking Ólafsvík og áttum að fá stig hérna alveg klárlega, þannig nei, ég er bara mjög ósáttur með það. En við höldum áfram ótryggðir og þeir eru ekkert að fara að grenja og heldur bara breyttu bermannar upp um sokkana og halda áfram. Varnarlínan hjá þér var fyrir Njarski hérna á æfingu, hann handleggsbrotnaði en hvað heitir hann? Ingi, og svo Bálás meiðist hérna, varnarlínan sem þú settir upp hérna í lokin, það virkaði bara ágætlega. Já, það virkaði svo sem ágætlega, en eðlilega voru þeir svo sem tilbaka að reyna að verja stöðuna en þeir stóðu svo ágætlega sem komið á stöður. Við höfum bara vandræðum í allt sumar með varnarlínuna, eins og kannski sést á því hvað við fáum mörg á okkur, það er annarkort með middir eða veikir eða banni eða einhvers staðar, það hefur sjaldan, þetta er fyrst skipti núna held ég sem við með hafsandana tvo leikir röð, annars hefur þetta alltaf verið rótering sem er náttúrulega alveg skelfilegt fyrir lið sem alltaf verið toppbrot.